Hey, also das ist mein Outfit of the Day. Fangen wir unten an. Schuhe Amex aus dem Amen Store in Berlin. Kann ich nur weiterempfehlen. Macht ganz, ganz viel Spaß, dort Schuhe zu kaufen. Strunkhose, keine Ahnung, schieß mich tot. Ich glaube, der Rock, der ist von Top Shots, ist aber schon ein bisschen älter. Der Gürtel ist vintage, keine Ahnung, wo ich den damals herbekommen habe. Das T-Shirt ist Zara, normales Basic. Und die Jacke ist so eins meiner Lieblinge momentan von Adidas Neo. Ja, und das war's. 3, 2, 1. We're taking off, above it all. We're taking off. I'm not coming down. We're taking off. We're taking off. We're taking off. Get ready for the countdown. 4, 2, 1-2 I'm so flied, like the sky, I can make you satisfied. Day and night. Roll it up, I apply. If you play your chord, then write, don't compromise. Never, get high. On your own supply. Cause I'm the baddest bitch. The baddest bitch. I'm so flied, like sky, I can make you satisfied. . Day and night. Roll it up, I applaud if you play your cards and write, don't compromise Don't just get high on your own, on the third line Cause I'm the baddest bitch, the baddest bitch